Hey, yazi enye into efuna uqwalaselwa guys, lezi zimenxe zalamajita man, who can't take no for an answer xa beplita. It can never be Johnny. Hayi andizizwa mna ezikuzathi he was persistent, shame I had to give in. Hayi rhawuthi no kayi-1 kum ndithi okay sharp. Sekukwezi mind games njengokuzontoba imenti kwazi ukunika inamba ngokuzazi yona uba she has zero intentions zokucwebela kungenxa yezi zimenxe. Uyiseva ngomdla nawe uqonde ya 1 foot in the door. Hawu yazibhanqa nje yami into azayenza uza kustringa along kula WhatsApp amane ecela ii-favors. Nawe uhlohla umbele shem because kaloku unethemba uba one day uzawuhlala apha ubambe apha until ngenye imini ungakwazi umnceda uvuke ekuseni ungasaboni kwa-profile picture nalo good morning nyana wakho ubandayo une-TK1 uvele uyiqonda uba phewu ngapha amajita ayakubamba uba ankile uzibonile ubuyatrenda upostwe ii-screenshot zakho wamncinci bengingamfuni kakade benifuna nje imali andisizeli nosizela amazazimenqo la because ifault yakho bawuba umamele ngobe kusithiwa hhayi qala uyeke uzenza uli-lover boy opersistent ke singekho lapha ngoku but ke wethu guys kusemhlabeni apha mani yazi umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as yena ayi-happy ngesiqu sakhe.